kami enda, ibereken kami man Bapak Pembicara. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Iya, uga beritandu, nande bapa turang ras senina. Yes, yes, yes. Ih, luar biasa ya. Seh riahna ukurku, banci seh i kutanta enda, nande bapa turang ras senina. Ya, enda me pedua kaliken aku ku jenda. Kuakap marenda 7, 8 tahun si lewat kuakap ya, Lydia. Tangtangna marenda ku reh ku jenda, janah kuidah ku jenda ka enda si pedua kaliken. Ya, sungguh luar biasa. Engkai maka bage? Sebab ndai bas dalan, mulai kin Berastagi nari, seh Kuta Buluh, Lau Buluh, Kuta Male, ya, apalagi enggo mulai masuk Kuta Male, seh ku jenda, bas pikirenku e bagenda, enda me situhuna Natal si tuhu-tuhu, lawes ku kuta si kitik, e me kap Betlehem. Haleluya! Tehndu kin Betlehem e, nande bapa turang ras senina? E kuta si kitik zaman Tuhan Yesus. Maria ras Jusuf e, ia kalak Nazaret. Ia tading bas kuta Nazaret, kuta si kitik. Maria ndai ras Yusuf ndai kalak si musil kal. Sebab aku enggo hampir 100 kali ku Nazaret ndai, ku Betlehem ndai. Gundari Nazaret memang enggo agak galang, tapi nai Nazaret e kuta si musilna kal i Israel. Engkai? Sebab i kuta Nazaret e la banci kalak nggeluh je lebih dari 10 keluarga. Engkai? Sebab i jah udan dua kali, telu kali ngenca sada tahun. Sekali udan pe paling dua telu wari. Jadi janari la oda ibanna me sumur, Mitandu sumur. Jadi adina udan lau, tamakenna ku bas sumur ndai, e la bias untuk lebih asangken 10 keluarga untuk sada tahun nampungsa. E maka la banci galang kuta e, kitik, miskin. Tapi malaikat reh ku Maria, ndarami sekalak si nguda-nguda i bas kuta si musil kal. Tuhan e keleng kal atena kalak-kalak si kekurangen, kalak-kalak si mbalu, anak-anak si lanai ernande erbapa, kalak-kalak menderita, bage em idarami Tuhan. E makana pilihna Maria ndai, sebab Maria sekalak si nguda-nguda, Maria e bas kuta si musil e me kap Nazaret, bage pe Yusuf, ia sekalak tukang kayu, erban meja, kursi, e ngenca daina. Tapi ia duana ipake Tuhan. Amin. Janah perban Yusuf, ia asalna kal, kutana kal Betlehem. Maka alu rencana Tuhan, iperintahken Tuhan Kaisar, gelah kerina kalak mulihken ku kutana, gelah isensus nina. E maka terpaksa berkat me Yusuf ras Maria. Erdalanna e me si Maria, i Nazaret nari seh ku Betlehem. Bas film, mon-mon make keledai ia. Tuhuna kuakap labo pake keledai. Engkai? Keledai e marina meherga. Ia kalak musil, pasti erdalan. Sekai dekah nari erdalan, Nazaret nari ku Betlehem, kira-kira sada minggu. Apalagi Maria enggo lanai mehuli dagingna. Oke. Enggo kai kin gelarna kin kalak kami? Oke, la mehuli daging. Oke. Enggo mehuli, mehuli kulana. Oke. Oh, mehuli kulana. Ya, enggo nandangi 8 bulan, 9 bulan, bicara kam pernah nde suruh Umur 9 bulan, e ku Evarina kap erdalan dahin, uga me kam e? Bayangken min. Erdalan dia ras Yusuf. Erwari-wari, medem ka tengah dalan. Wih. Tapi ia ipilih Tuhan. Amin. Lit keriahen ukur pasti sebab enggo bas ia. Malaikat ndai ngatakensa, "Maria, kam diberu ipasu-pasu. Oh, aku berkenan kepadamu." Erdalan ia seh Betlehem. Betlehem pe kuta kitik. Seh Betlehem, perban kerina kalak mulih ku kuta bagi kerja tahun. Nandangi enggo melahirken ate Maria, darami me ingan. Darami la lit, sebab pudung kerina. Lanai lit ingan japa pe. Oh. Tuhan tetap memelihara Maria. Lit kepeken sada penginapen ndai. Lanai lit, enggo dem kalak e. Tapi ari nggit kam, lit kal je enggo idahna Maria nandangi enggo, kai enggo. Enggo seh paksana, enggo beku atena. E lit kal ingan pudi ah kalak e. Pudi rumah kami e lit karang kerbo, karang kambing. Oh, iya memang. Bage me ah, bage daripada la lit ingan. E makana ku je kalak ndai Maria Yusuf duana i je. I je ia melahirken bayi si enggo ipeseh malaikat. Padahal ise tentu si tubuh e? Oh, ia raja di atas segala raja. Ia Tuhan. Tapi nggit ia peteruk dirina. Memang sengaja, la banci kap min ndai pesikap Tuhan sada kamar si mejile lang. Engkai makana pediat Tuhan Maria Yesus tubuh i karang asuh-asuhen? Gelah atena kita kerina, ise pe kita, aminna uga pe kita musilna, Yesus tubuh man banta. Amin. Amin. Gelah kita kerina banci. Oh. Ari Yesus pe nggit tubuh i karang asuh-asuhen, Yesus nggit tubuh make Maria kalak Nazaret. Berarti aku pe banci ipake Tuhan. Nande bapa turang ras senina, Natal enda adina tuhu-tuhu mengerti sikejapken, seh kal riahna. Kataken kau sebenarnya, seh kal riahna teman. Tapi aku lengah aku petandaken diriku, ari. Iya. Maklumlah terkenal. Gelarku mejile kal. La lit kuakap bas kuta Mburidi enda gelar si bagi gelarku e. E nai nini bulangku merekensa. Gelarku Rante. Maka tawa kam? Kata, lit, lit. Ih, ari bage salamen kari aku. Kami labo Tarigan mergana. Sembiring, lo dale, aku Tarigan mergaku. Ya. Aku kutaku situhuna kal, Juhar, ya, nini bulangku Juhar, empo ia ku Sinaman. Sinaman tubuh bapangku, jadi kuta kami bukan Sinaman. Tapi empo ka bapangku ndai Berastagi, jadi aku tubuh Berastagi. Jadi, enggo lanai kueteh anak kai aku. Si penting anak Tuhan, amin. Nah, bebere Karo-karo, Sitepu, nandeku Gamber nari, Sitepu Gamber, ya, endam. Sitik kuturiken man bangku, gelah bicara jumpa pe kita kari, banci kam erban tuturna, ya. Ndeharaku dua anakna. Maka kam tawa, Bibi. La banci dua anak kami. Harus telu, sada. Ari pendeta ndeharana sada me, anakna dua. Bukan kami. Anak Tuhan la banci dua kali empo. Kecuali enggo mate, la masalah. Ini oke? Nah, anakku si tua gelarna Kaleb. Sebab ateku gelah ia bagi Kaleb, berbeda. Sada nari gelarna Stefan. Ia pe berbeda, sebab ningku marenda man Tuhan, "Tuhan, ari berekenndu aku empo, sebab la kuakap marenda aku empo. Sebab la kuakap lit kalak nggit man bangku." Ternyata lit ka, la kuakap. Iya, aku lang marenda ngumela pada empo, Tuhan, ku Afrika ku jadi pastor, ningku marenda. Kupingin ia empo kal dalih ya. Dan kasih mecili ka pe. Anakku dua ndai kal. Sebab ningku bage, "Tuhan, adi anakku enggo tubuh, Tuhan, anakku duana kalak si membela Tuhan, mate pe lo dalih, Tuhan, gelah bas Tuhan." E maka Kaleb, ia hampir ibenteri mate, me bage. Perban ia ngatakensa, "Oh, pasti menang sitaluken kalak Jeriko," nina. Oh. Sampai ibenteri atena ia ras Josua. Stefanus, ia pe ibenteri. Stefanus ndai mate. E maka gelar anakku sada Kaleb, sada Stefan. Lit ertina. Amin. Maka enda saja. Langsung firman Tuhan. Kata Dibata bas Lukas pasal 2 ayat 10, ayat 11 katakenna bagenda. Bahasa Karo saja sibacaken ari. Mi kalak Karo kin kam jenda kerina? Oh. Mi taneh Karo denga kin e. Baru denga kami lawes ku Long Juhar, lanai Karo, padahal kalak Karo je kerina. Jenda enggo dairi omna. Tentu ja Long Juhar. Oh. Dalanna pe seh kencilin. Nina bagenda, tapi nina malaikat man bana, "Ola mbiar." Katakan, "Ola mbiar." Jadi ate Tuhan min kita, ula kita mbiar. Sebab nai kita mbiar. Aku ndai tehndu, kena der-der ndai, penampilan kerina, bagi ateku. Oh Tuhan, bujur Tuhan. Bayangken min bicara la min dia lit Natal. La seh ku jenda Berita Si Meriah, la seh hamba Tuhan enda ku jenda. Cuba min bayangken ka nubang sada kuta si la lit ka pe Berita Si Meriah. La lit wari Natal, la lit tari-tarian, la lit rende-rende. Uga ka nu. Nai kita uga bas kuta-kuta kalak Karo nai uga. Maju-maju, ih, kalak seluk, ih, bage ka nu manehnen. Cai, mi mbiar kita ri. Aku nai kitik-kitik. Ula ku kujah. Gubena, ikerji bengku. Takal cupingna bagi ndiru golong. Ipenna bagi kapak, takalna bagi lada nina. Wah, kaki. Tapi reh Berita Si Meriah idahndu. Tawa cirem kita, meriah ukur kita. Haleluya. Nemen kas kemune, mejile kal kam sekalenda teman ningen. Ganteng kal kam sekalenda teman ningen, ya. Ya. Soalna kune ia ersuri, ermakeup, la lit si muji sesegundari. Kataken, mejile kal kam teman ningen, ya. Gelah ula kari, aku dah, los ni sada pe la mujiken aku. Padahal ni, ku bersolek aku sada jam. Kerina anak Tuhan mejile. Amin. Hah? Ola mbiar, Tuhan reh, gelah ola nari kita mbiar. Sebab nai Adam ras Hawa ngecapanna buah si ilarang Tuhan ndai, mbiar ia. Bage reh Tuhan, "Adam, Hawa, i ja kena?" Mbiar ia, cembuni ia. E makana malaikat ndai katakenna, "Ola nari mbiar. Aku reh maba Berita Si Mehuli." Nah, haleluya. Apai kak dupadi Berita Si Mehuli tah berita gulut ukur? Hah? Pai lah, eh. Uga makana kam arin ngenen HP, berita si la mehuli la tontonindu. Ditemukan sesosok mayat di tepi sungai ini. Ih, kai, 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 yu, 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 yu. Terjadi perang Israel dan Palestina. Yu, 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 yu. Itu mericu kita. Berita si menggemparkan, berita si la mehuli. Tapi adina ditemukan seorang sedang berjalan kaki pulang ke rumah. Nah, lu baca aku. Aku reh maba Berita Si Mehuli. Katakan, Berita Si Mehuli. Kai kin Berita Si Mehuli ne? Kari lit i teruh. Berita Si Mehuli e nina si mereken keriahen si mbelin. Katakan, keriahen si mbelin. Man kerina manusia, termasuk kam, anakku Tamburi enda, kerina kita. Nazaret, Betlehem, Mamburidi, Lau Njuhar, lit Berita Si Meriah. Kai e? Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Haleluya! Berita Si Mehuli, kai kin mehulina e, Pendeta? Ari Betlehem ia tubuh, kai kin mehulina man bangku? Nina kata Dibata, begiken nande bapangku. Nina ndai, enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Penampat, kai kin enggo sampati Yesus kita? Bas Matius 1 ayat 21 bagenda nina, "Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosana nari." Begiken nande bapangku. Maka, e Berita Si Mehuli, e mbereken keriahen ukur si mbelin, sebab Jesus e enggo ngelepasken kita bas dosa-dosanta nari. Haleluya! Haleluya! E aturna meriah kal ukurta nande bapangku, sebab kita enggo iselamatken, ibebasken bas dosa-dosanta nari. Oh, adi keriahna. Engkai kin bagena, begiken. Adina la kam ilepasken bas dosa-dosandu nari, maka kam harus ihukum Tuhan. Adi langa kam ibebasken bas dosa-dosandu nari, maka kam harus ihukum Tuhan. Kai hukumen e? Nina kata Dibata, Roma 3 ayat 23, "Upah dosa ialah maut." Upah dosa e mate si rasa lalap. Upah dosa e kam iambengken ku api neraka. Ngeri nande bapangku. Seh ngerina hukumen e. Bicara kam, tehndu nge uga ngerina api neraka e? Hah? Enda kai enda? Kai enda? Lilin. Kai lit si datas e? Api. Kusungkun kam. E, kubere 50.000, e, tuhu kal kataku e. Ise si kelengit ku lebe, kubere 50.000. Ise si nggit 50.000, angkat tangan. Nah, la mesera. Kututung tanndu 5 menit saja. 50.000. Ya, kutambah 50.000. 100.000, 5 menit. Hah? Tadi? Mari sibayangken bagenda enggo. Enda lilin enda, bicara tamaken bage tanku e, 5 menit. Kenaken ini. 1 menit kena. 4 menit. Tapi begiken. Paling lang bas pikirndu bage, "Ih, 4 menit nari kutahan. Ah, 3 menit nari. Ah, 2 menit. Dan sekali ku puskesmas aku sekarang nari. Ah, 1 menit nari, 1 menit, 1 menit, 1 menit, 1 menit." Nih, tapi bage, lilin 5, lilin 5. Kuataken man bandu uga api neraka e. Api neraka e, apina dem. Bas ruangan enda. Kurwah seh ngerina apina, ence i je kam tama. Ah! E maka kata Dibata, ipene nari ngenca begi sorana. Ah! Ah! Saking uga suina, seh suina. Tapi si ngerina tentu gua neraka e. Enggo tutup kam bage seh suina, ingetndu, e la erkeri-kerin. La erdungdung nande bapangku, si rasa lalap, la bicara sada wari pe nina la bage tahanken. Ah, ah, nina sada wari, tapi adi singen, enda la lit ujungna, uga nari kak ndai. E makana Yesus reh ku doni enda, gelah ula kita sada pe bengket ku neraka, nande bapangku. Ia reh nina ndai gelah nebusi kita bas dosanta nari. Kita enda kerina enggo erdosa. Kataken, kita kerina enggo erdosa. Janah melala dosanta. Wah, apai kam ceda akapndu si sitik dosandu? Angkat min tanganndu, lit ka andu ceda. Oh, renindu ari aku tehndu, Om. Bas Amburgi enda lagi akal aku masuk 10 besar, ya lima besar masuk kang si mehulina. La pernah kuasak juma kalak e, la kubuat biri kalak. La pernah ngisak-ngisak, ya. Begiken, begiken. Kusungkun kam, piga-piga saja sinen ya. Apakah kita enda kalak erdosa i lebe-lebe Tuhanta lang? Kusungkun kam, enggo kam pernah bunuhndu jelma? Hah? Kam perbapan guru ini, enggo pernah bunuhndu jelma? Ah, ula kam merbual min. Arah ayondu e pe kuidah kam pernah bunuh jelma. Kam si bas kede ena, enggo pernah bunuhndu jelma? Pasti enggo. Kerina kita enggo pernah bunuh jelma. Aku pe enggo. Tek kami. Oh, meni, enggo pernah bunuhndu jelma. Hah? Gua maka tawa-tawa kami. Nina kata Dibata, kuoge ya. I bas 1 Johanes 3 ayat 15. Bagenda nina, "Kalak si nembeh atena seninana, pemunuh kap." Adina bahasa Indonesianya, setiap orang yang membenci saudaranya adalah seorang pembunuh manusia. Halo? Jadi nggak kami? Ise si sekat atena sekalak jelma, seninana, turangna, edana, simetuana, sebelah rumahna, ia pemunuh manusia, nina kata Dibata. Sungkun sekali nari kau sekemudian, pernah kam bunuh jelma? Nah, apai kam pernah bunuh jelma? Angkat tangan. Oh, beri. I lebe-lebe Dibata, ise si sekat atena seninana, turangna, ise saja pe, la ia kin erdame ras ia, mate ia, ia pemunuh, nina kata Dibata ndai, ia pemunuh. Janah tehndu, nina kata Dibata. Begiken. Janah itehndu maka kalak pemunuh la lit i bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Ertina, ise si sekat atena sekalak jelma, la nggit ia erdame, maka adina mate ia langa erdame, ia la banci mbengket ku sorga. Berarti ia ku ja? Neraka. Melala kalak, melala kalak. Kuakap Amburidi enda labo lit. Hari Minggu ku gereja ia. Oh, aku ndai enggo ku gereja hari Minggu, teman. Oh. Tapi jumpa ia ras imbangna sebelah rumahna, ras edana, "Teh! Segan ateku ngengkau. Latih perkuan peras engkau." Lit kam bas Amburidi enda ku gereja ia hari Minggu, tapi lit denga imbangna. Ari la kam nggit erdame ras ia, kam la banci bengket ku sorga. Ula kencang kam enggo ndekah ku gereja. Ula kencang kam pertua, ula kencang kami pendeta, adina la kami nggit erdame, la masuk sorga. Ula kencang kam enggo tari-tarian jenda. Haleluya, nya lebih baik nyanyi haleluya. Oh, lebih baik nyanyi haleluya. La kam masuk sorga, kataken la kita masuk sorga, teman. Melala ke begini, melala ke Jerry. Hari Minggu ku gereja. Ras bibina si metuana pe. Ini gua, lu terpakai. Ini aku. Kuta kami susuk, kami susuk nari. Lit sada keluarga. Erdaya juma nandena, mate nandena ndai, erdaya juma ia, empat ia sembuyak. Dua dilaki, dua diberu. Lako taneh nandena ndai Medan 2 miliar. Ari kita kalak Karo, ise si ngalo, dilaki tah diberu? Dilaki. Tersada miliar ia, tehndu arih ia, berekenna turang ndai ter 50 juta. Bicara kam turang ndai, uga me kam e. Hah? Hah? Yuh, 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 bersyukur, yuh. Payo lah. Oi. Tapi la bagian aku tu kami ndai dah. Nande sekat atena. 50 juta ia ngalo 1 miliar, yuh. Turang kai lah si bagena pe. Oh, ia buatna 50 juta ndai. Bangunna tembok rumahna ujung arah lebih suku pudi. Ya, lanai kin si dahan atena. Hari Minggu ku gereja kai ia. Kataken, jenda labo lit ningen. La lit si ngaku ningen. Jusuk, Jusuk. Dayaken seninana ia. Baba ku Mesir. Seh Mesir, ifitnah diberu Potifar ka ia masuk penjara. Tapi dungna iangkat Tuhan ia jadi Perdana Menteri. Enggo pulung je seninana ndai kerina si ndayaken ia ndai. Ia bage, ia enggo jadi Perdana Menteri. Potifar pe enggo jadi bawahenna. Uga engkandu diberu Potifar ndai enggo girgir. Bicara kam jadi Yusuf, uga nge bandu seninandu ndai. Uga bandu kalak si namaken kam ku penjara ndai. Banlah, banlah ya. Ersoal kam ras sebelah rumahndu, enggo. Adukenna kam ku polisi. Tangkap kam masuk penjara. 1 tahun enggo kam bas, enggo. Cendarat kam penjara nari, angkat anakndu jadi jenderal, Kapolri. Uga nge kam siban sebelah rumah tangga. Hah? Uga nge kam siban sebelah rumah tangga. Hah? Enggo kodat ko sekalenda. Awas ko. Cek maka otakmu ise aku. Wih. La anak Tuhan, kataken la anak Tuhan. Tapi la aku ngasup, Pendeta. Sakit kuakap man turangku, Pendeta. Oh, Pendeta. La aku ngasup. Sakit kuakap man bekas perbulangku mare. Tadingkenna kel aku kitik denga kerina naka me, Pendeta. Emang la, oh, aku nggit ngalamisa. Lo, aku nggit erdame ras ia. Tes ia ku jah nindu. La kam masuk sorga, nina bapakku. Ku neraka kam. Lah, betul. Bahkan aku ka masuk neraka, ia mesti nadingken aku. Nina kata Dibata ndai, ise si sekat atena jelma, la ia nggit erdame, la banci bengket ku bas kegeluhen si rasa lalap. Dage uga carana, Pendeta, la kam aku ngasup. Maka Jesus e reh ku doni enda. Haleluya. Haleluya. Gelah ngasup kam. Ari alokenndu Jesus e ngasup kam. Jusuf ngasup ia, mari seninaku. Enggo pe marenda dayakenndu aku. Dibata nge nuruhsa. Gelah aku leben ku jenda. Gelah kukepkep kena kerina, nina. Kerina kai pe si terjadi, aminna lit pe kalak si erban jahat man bana, tetap akapna e Tuhan si ngaturkenca. Haleluya. Haleluya. Tapi perlu Jesus, la kita ngasup. La lit kekelengen, la lit je pengampunen, la lit. Bas manusia la lit. Kataken, bas manusia la lit pengampunen. Bas Jesus ngenca. Amin. E maka kita perlu Jesus. E maka nande kata Dibata ndai, Jesus reh nebusi kita. Melala salah dosandu, perbapan, seh lebuina dosana. Ayona ngenca idah bagi malaikat lah. Banci lebih ngeri dari malaikat. Setan, ini bagi kita enda. Perbapan e, kundul saja pe jah, banci pikirna macam-macam. Dah ketawa ya, dikit pendeta nina. Genduari apalagi musim TikTok. Gua sabar. Ibuka kena ni. Si muda-muda, kai kak lu? Beda lu haram. Erkai kami pan. Labu skater. Keris ndai. Ngalah tak pernah nini ku juma, me begi kalak Karo wari. Pagi-pagi lampas, baba raga. Ih, nganting anak, erdahin. Pudin kai reh, kam lebe nia. Minum aku lebe gentis ni, jam 10 mau kena ku juma. Jam 3 aku lebe nia anak kai. Jiko kam mulih pernah ndai jujung baba anak, erdakan gudung gulai, man legi kaku kediah kam akaman. Ia man nge, ih. Tapi la kap pertadingken om nindu. Eng maka kita perlu Jesus. Amin. Gelah mata ate kerina banci. La ngenen si la mehuli. Amin. Perukuren atena nande bapangku. Sebab ari la kita lepasken bas dosanta nari, ku neraka kita kerina. Jesus reh ngelepasken kita bas dosa-dosanta nari. E maka aloken Jesus e. Kataken, "Aloken Jesus e teman," ningen. Ari la kam ngasup nadingken dosandu. Hah? Tehndu kin, tehndu, bagenda ceritana. Engkai maka meriah kal ningen reh Jesus e ku doni, bagenda ceritana. Kuban sada contoh ya, gelah tehndu uga situhuna belinna kekelengen Tuhan man banta. Banlah, banlah. Sada wari, lit sekalak anak perana. Rubati ia, tebakna imbangna ndai, cep, mate. Tangkap ia. Baba ku pengadilen, hukumanmu adalah hukuman mati. Kau akan dihukum mati, nina. Uga kak nina anak perana ndai. Wah, gelah nangget mate, saja la banci, hukuman mati. Biasana hukuman mati dekah bas. Sampai seh enggo waktuna enggo banci hukumen ningen. Enggo kan ia putus asa tiap wari. Mate aku jenda. Lanai darah menangan, ngela putus asa ia bas penjara. Menderita ia bas penjara, man pe susah, imbang pe melala je. Oh, uga maka bagenda. Lepas tenda la banci reh nandena, uga mena gelah nandena bapa nandai. Sampati aku lanai tersampati aku. Enggo putus asa, enggo putus asa ia. Tapi sada wari, reh penjaga penjara. "Eh, Tongat." "Eh, kai, Pak?" "Iko la bae. Dilo kepala penjara ku." Reh kepala penjara. "Kai ndai, Pak?" "Lit tamu ngerana atena ras engko." "Hah? Ngerana?" "Lit kalak penting si kaki." Masuk ka ku ruang tamu ndai. Kepeken idahna je Gibran. Tadi tukang Gibran. Hah? Anak Jokowi. Eh, wah, kapa kena anak Jokowi ke ini? "Kenapa, Mas?" nina. "Begini, Mas, saya bawa surat dari bapak saya, Pak Jokowi. Ini ada suratnya loh. Suratnya lit cicapna Istana Presiden Republik Indonesia. Tertanda tangan Presiden Joko Widodo. Tentu kai isi surat ndai, menyatakan," nina, "bahwa Tongat Tarigan, Desa Amburidi, dinyatakan bebas." Sebab Presiden e lit sada hak, gelarna hak grasi. Tiap tahun banci ise atena pepulehna. Em hak grasi. "Mulai sekarang Tongat Tarigan asal Desa Amburidi dinyatakan bebas," nina Pak Jokowi. Bicara kam anakndu bage, uga nge nindu riahna ukurndu, aturna ihukum mati. Hah? Hah? Uga kandu Tongat ndai bas penjara ndai. Bagena, "Oh, terima kasih, Mas. Terima kasih, bujur. Mulihken kai aku penjara ndai." Wah, atau, "Eh, haleluya, teman. Haleluya, na saja." Lang uga pe Tongat ndai. "Haleluya! Ai, kalak ai! Ai, kalak ai! Enggo bebas aku! Enggo bebas aku! Yes! Yes!" Wah, kak sada minggu ah bagi. Eh, daripada mate ni ndai. Ih, mulia gua beri dia ini. Serku-serku ia lengah sepi. Oh, "Oh, ampun ini. Woi, woi, gua aku lepas kalak kai, kalak kai, kalak kai, kalak kai." Iya, man-man meriah-riah sada minggu aku begi. Mate aturna kandu lepas ningen. Em kita, bui lepasken bas hukumen neraka nari. Amin. Amin. Meriahlah ukur, kataken, meriahlah ukur, teman. Goyang-goyang sedih. Kurang gua kalak riahna ngenca kam jadi kalak Kristen ini. Aku bingung kal, begiken adi bau, bingung kal aku. Adi kalak Kristen, la mbelin keriahen ukurna, bingung kal aku. Aturna nginget-nginget kematen Yesus, enggo nebusi kita, enggo nelamatken kita, lepas neraka nari, aduh, iya, tiap hari. Ah, lagi aku ke perbulangan bagi ukur, ha, haleluya. Si penting aku enggo lanai neraka, lanai hukum. Ah, tomat pe la lako, haleluya. Labo bagi ukur kerina doni enda. Si penting enggo lit rumahku sorga. Lanai aku masuk neraka. Amin. Amin. Enda lang. Sitik perbulangan bage lanai gereja. Sitik ukur, kitik ukur lanai gereja. Kai kin masalah kitik-kitik ukur e? Kam lepasken neraka nari. Aturna kita kerina enggo hukum mati e. Masuk neraka harusna kita kerina. Reh Jesus, bebaskenna kita. Amin. Kataken, kurang galang, kurang belik kok keren ukur selama ini teman ini. Aku dah du perbulangan kuah. Oke, oke, oke. Gara-gara perbulangan kurang kerian ukur mengikutken Yesus. Kam tertipu setan, iblis. Harusna kita me anak Tuhan si riahna ukurta. Lagi ia bagi ukur kerina doni enda. Ia ah, lo man ingeten kerina. Pokokna aku enggo bebas bas hukumen api neraka nari. Haleluya! Tapi lembah dung begiken. Reh nina Mas Gibran ndai. Mas Tongat. Iya, Mas Gibran. Kata bapakku pesan, Mas Tongat ini harus ikut saya ke Jakarta. Hah? Adi lepas penjara nari kai kami ne kerja hikut tena. Ternyata rehna Mas Gibran, kamu harus ikut saya ke istana Jakarta. Pesan bapak saya. Oh iya. Ih, tiketnya sudah ada, naik Garuda. Ini baju baru, sepatu baru. Mas harus ikut saya sekarang. Bicara kam undang Jokowi gundari ku Istana Presiden, ku jah kam nina, banci nge buni-bunikenndu man anakku enda. Iya, andiko, andiko, andiko. Oh, sada minggu enda, iya. Aku dah ku Jakarta aku. Undang Pak Jokowi, aku ngenca undang kam lang. Baba Gibran ndai ka anu, Tongat ndai se-istana. Ih, bagi-bagi ini. Andiko, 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 andiko. Andiko, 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 andiko. Musuh ku istana ndai dah. Tiba-tiba reh Pak Jokowi ndai. Ada apa Mas ini, Mas? Ih, Pak Jokowi, Pak Jokowi, andiko, Pak Jokowi. Udah, jangan Pak Jokowi, Pak Jokowi, Pak Jokowi. Oh, ini dengan video, Pak Jokowi. Rehna Pak Jokowi, mulai sekarang, Mas apa kerjanya, Mas Tongat? Nggak ada, Pak Jokowi, keluar penjara aku. Ah, gini aja. Mulai sekarang kau kuangkat jadi anakku. Uga bicara kam jadi anak angkat Pak Jokowi, nggih kam. Iya, andiko, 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 andiko. Lepas penjara, angkat jadi anak Pak Jokowi. Tapi rehna Pak Jokowi ndai, mulai sekarang, Mas Tongat, bukan hanya jadi anak angkat saya, ke mana pun saya pergi, Mas Tongat harus ikut. Mas jadi teman saya. Kalau saya ke luar negeri, ikut ke luar negeri. Ke mana saya pergi harus ikut. Uga me perasaanndu. Andiko, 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 andiko. La tanggung riahna, amin. Katakan la tanggung riahna, teman. Nina Tuhan, lepasken kam bas neraka nari, angkatna kam jadi anakna. Janah jadikenna kita jadi kandu-kanduna. Immanuel, enggo ia tading ras kita, jadi temanndu. Ku ja pe kam lawes, ku je ia lawes. Ku ja pe Tuhan, ku je kam, nande bapangku. Seria nari si renungken e. Amin. Kai nari kandu kurangna ia? Hah? Hah? Tapi aku bingung, kataken aku bingung kal ningen. Engkai Kai maka la bagi riah nukurndu teman ningen? Begiken, begiken. Jokowi tahun 2024 enda gelah nai jadi presiden. Tapi e pe mereh denga ukurta. Jokowi presiden ngenca tehndu kin ise ngangkat kam jadi anakndu, anak-anak? Dibata si nempa langit ras doni, raja di atas segala raja. Haleluya. Haleluya, beri tepuk tangan untuk Tuhan. Gejapken e. Kam enggo iangkat jadi anak Dibata. Johanes 1 ayat 14 ngataken, "Ise si tek man bana, ia me anak-anak Dibata." Ih. Bahkan Jesus nina, "Lanai kam kudilo juak-juak, tapi kam enggo jadi temanku." Ih. Yakin kak luar biasa tu kita anak Tuhan enda. Immanuel, ia melepaskenna kita bas dosa nari, lepaskenna neraka nari, angkatna kita jadi anakna, jadikenna kita temanna. Haleluya. E makana nande bapangku, ikataken Berita Si Meriah, si mbereken keriahen si mbelin. Haleluya. Jadi kandu, adi enggo kita anak raja kandu, kai nari man ukur kurang sen, kurang sehat, kai man ukur e? Hah? Cuba mina. Ila kita kurang bagah, kurang bage anak, kai kandu man ukur e ya? Adi enggo kita anak raja di atas segala raja, enggo lit sorga inanta. Doni enda nande bapangku bage-bage nge ngenca. Haleluya. Haleluya. Lit sada pernah ndendah du bas kuta kami ah. Pernah kejadin mesang rumahna. Mulih ia perpulungen, idahna nggo jelma nterem, "Ih, kena kai ah kalak e," nina. Nena ndeherna, idahna lit pernah nje gurapas. Wah! Wah! Kena kai, sebelah rumahku kepah atena ka. Kepeken kalak kena jah, gugurlah api. Galang keri kepeken rumah, sebelah rumahna ndai, ada sebelah rumahna terbakar, rumahna gia gua. Keri. Tapi ia la nggurapas. Tehndu gua nina, "Hah? Rumahku terbakar. Oh, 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 haleluya. Haleluya. Selamat jalan rumah. Selamat jalan. Enggo aku 20 tahun banci mendem bas rumah. Meriah ukurku. Oh, bujur rumah, selamat jalan. Tuhan pasti gantiken lebih ulin ngasa-ngasena. Haleluya." Nina, kai nina kalak e? Labo senget, nina. Labo senget. Sebab enggo datna keriahen ukur si mbelin. Amin. Perkara doni enda lanai erbansa pusuhna monce-once, lanai erpengaruh doni enda. Adi enggo datndu keriahen ukur si mbelin, Yesus enggo reh, Yesus enggo tubuh, Yesus enggo angkatna aku jadi anak Dibata. Yesus enggo jadi temanku. Kira-kira kam uga kurang denga lalap, berubah-berubah denga lalap keriahen ukurndu, kurang senndu? Apai kam jenda Karo mergana angkat tangan? La lit jenda Karo-Karo? Hah? Apai kam Karo-Karo ntah beru Karo angkat tangan? Nina lit pinakut Karo mergana, bage? Gua ka kini. Ah, la ersen, sakit makin, la nggin daran rumah. Tapi adi anak Tuhan keriahen ukurna la perkara-perkara doni enda. Amin. Amin. Sebelum kita ertoto kentisik nari. Anakku tubuh si nomor 2, la bagi anak si deban. 2 tahun, lanai ia beluh ngerana. Baba kami ku dokter, kai nina dokter, anakndu e autis. Autis e kerusakan otak waktu bas kandungan ibuna, nandena. E maka gundari enggo 17 tahun, la ia beluh ngerana, ia la nggit begiken kata, ate-atena saja. Kai tena panna la ia nggit bereken kai pe, selain kai si merincuh ia. La beluh ngerana, la banci kita komunikasi, sitik-sitik banci. Waktu tubuhna kami ndai, bagina dokter ndai, sempat bene keriahen ukur kami. Oh, uga la, Tuhan. La ka bagi anak si deban, Tuhan. Uga la, Tuhan, ning kami. Tapi erlajar kami nande bapangku. Ajari Tuhan kami. Keriahen ukur e labo bas doni enda. Rehna Tuhan kai tehndu. Engkai maka les atendu bage anakndu? La kin denggo i sorga anakndu e denggo sempurna mulia. I ja enggo bene kerina sakit pinakit. E makana banci aku ermeriah, aku bujur Tuhan ningku. E maka gundari tiap mulih aku, kudakep anakku ndai, meriah ukurku. E tambar pusuhku. Jadi bapakku, lanai keriahen doni enda, lanai manayaken. Sebab enggo lit keriahen ukur si mbelin. Amin. Kam pernah ndai keriahen ukurndu labo bas perbulangenndu. Adi arapkenndu la perbulangenndu robah maka meriah ukurndu, la kam meriah-meriah ukurndu. Adi arapkenndu arah jumandu, banci bene keriahen ukurndu. Man anak-anakndu, ise njaminsa anakta ngasa kai yang nggeluh. Bagi ndai kejadin bas e, la lit e keriahen ukur. E makana tambakenlah keriahen ukurta i sorga, i bas Yesus. Kai pe labo bagi ukur bas doni enda, nampa bocor, tentu pa bocor. Lit marenda kalak ODG si bersaja. Kai pe la bagi ukur nina. Bage kin kataken kai pe la bagi ukur teman nina. Tuhan e ngenca tetap teman nina. E makana Jesus reh bereken keriahen ukur. Amin. Ia maba kita atena ku sorga, kataken ku sorga. Apai kam jenda si merincuh ku sorga, angkat tangan. Apai kam jenda merincuh pedas ku sorga, angkat tangan. Angkat tangan. Apai rian, sorga ntah doni? Apai rian, kusungkun kam. Sorga lah. Doni enda bagi barung-barung, nina kata Dibata. Persinggahan sementara, sapo-sapo. Rumahna, rumahta situhuna i sorga. I ja rumahta e lit emas berlian. Me bage. Apai kam jenda si pepulung-pepulung emas? Begiken, begiken. I lebe-lebe Tuhan, emas ndai kerina sampah. Lit kam pernah ndai bage dah. Erdahin ia ku juma tutus kal ia, pepulungna emasna, enggo. Mate ia. Babana kap emasna ndai ku sorga. Medah matana, idahna, dalanna pe emas. Rumahna berlian. Enggo mela ia. Ya, mela kap aku bagi. Ari emasku pe sada gantang enda ngenca, tamana ku pinggir gantang-gantang ndai. Bagi tamana gantang ndai. Nina bagi malaikat, "Dilarang buang sampah sembarangan," nina. Kataken, "Emas duena sampah i sorga teman," nina. Bage kin. E makana adi lit ertata doni enda, pakailah untuk gelah denggo sialoken i sorga. Enda la hanya untuk diri itu saja. Ari ku gereja galang mesti mesti. La lit gunana ari untuk doni enda. Pakailah e untuk keluarganta, anakta, untuk pendahin Tuhan. Gelah lit denggo upahndu sorga. Ndai ngerana terus Bapak Gembala Tim. Bage ningku, man jemaat i jah pe bage ningku lalap. Dua kal ngenca tujunta nggeluh enda. Piga? Dua. Piga? Si pertama, gelah kita kerina denggo masuk sorga. Katakan, masuk sorga. Nina Yesus, "Man kai datndu kerina doni enda, ari labo kam denggo bengket ku sorga?" nina. Hati-hati. E makana uga carana? Aloken Jesus. Amin. Sebab Ia nge si nebusi kita. Si peduaken, si seri ras masuk sorga ndai, kai denggo datndu i sorga? Adina masuk sorga e, la perlu kai pe, kiniteken saja. Katakan, kiniteken saja. Tapi adina dat upah atendu denggo sorga, harus lit si lakokenndu, berekenndu untuk Tuhan i doni enda. Ai, aku la lit senku, Pendeta, banci kam ertoto. Totoken pendahin Tuhan, totoken hamba-hamba Tuhan, totoken kalak-kalak si langa erkiniteken man Tuhan. Tuhan, ertoto kam, ertoto, ertoto, ertoto. Ih, aku lit kap senku, tapi ertoto saja ateku, nina, la banci. Ari pasu-pasu Tuhan kam, pake pasu-pasu Tuhan e untuk pendahin Tuhan. Aku marenda erdahin bas perusahaan asing. Lulus ITB, erdahin aku perusahaan Jepang, perusahaan Eropa, kirim ku Inggris, luar negeri, Eropa. Nca enggo mulai ngerana Tuhan e, man kai ena kerina na Tuhan. Kutuku rumahku anak perana denga, mulai rumahku Jakarta. Gajiku galang. Man kai ena kerina, ku mate masuk neraka na Tuhan. Tuhan, salah aku, Tuhan. Kuserahken geluhku man Tuhan. Enda geluhku Tuhan. Rehna Tuhan sanga enggo ertoto bage, rehna Tuhan. Tadingken dahinndu kerina, melayani kam ku tanah Karo. Beritaken Berita Si Mehuli man belang-belang kalak Karo, man belang-belang jelma. Kutadingken dahinku ndai kerina. Kudayaken rumahku ndai kerina. Mulih aku ku tanah Karo. Sebab gelah lit enggo upahku i sorga. Banci aku jadi kalak Kristen, masuk sorga, tapi la lit upahku. E maka gundari ergiah-giah aku. Ari memang aku pendeta, ku ja banci aku lawes beritaken Berita Si Mehuli. Kai ndia banci kubereken man Tuhan ateku? Gelah dat enggo upahna. Kam kira-kira sungkun kos guna, kai enggo upahmu sorga? Ukurken e nina. Begiken, begiken. Doni enda, la kam erlatih-latih ku juma, pagi-pagi suari berngi, pagi-pagi suari berngi. Untuk perkara doni, untuk sorga, isi rasa lalap. Doni enda 70 tahun, 80 tahun si jago. Si rasa lalap e kai enggo bandu? Ukurken. Kalak Karo melala salah untuk anakku, kempuku nina. Begiken, kai si berekenndu man anakndu, kempundu, la alokenndu sorga. Perlu memang, perlu, tapi la lit alokenndu sorga. Tapi kai si berekenndu untuk Tuhan, bagi kalak Majus, berekenna emasna, kemenyan, berekenna mur, alokenna sorga. Layani Tuhan selama kam nggeluh. Amin. Amin. Layani alu ertandu, alu totondu, alu gegehndu. Labo pindo Tuhan si la lit bas kam. Pindo Tuhan si lit nge. Amin. Adi nali kam mbalu-mbalu, enggo metua, lanai lit gegehndu, lanai lit senndu. Labo dalih bibi. Totondulah gia. Amin. La lit upahndu sorga. Aku padinku akap bayak sorga asangken doni enda. Kam apai akapndu padin? Bayak doni tah bayak sorga? Hah? Duana bayak? Banci kam. Tapi biasana, adina doni enda la siukurken, lupa kita sorga. Doni enda siayak-ayaki, ula kari uga nina kalak Karo, tarum ngukuri si man baban, lupa man, uga tarum ngukuri si man tadingenken, lupa man si baban. Me bage? Ku juma kap atete? Baba nakan, baba HP, baba ah, lupa baba cangkul. La kap banci erdahin. Kataken, kam kuakap tanah teman ini. Jadi, nande bapa turang ras senina, berngi enda la kupegedah. Enda Berita Si Mehuli si maba keriahen ukur si mbelin. Amin. Selama enda siakap ngikutken Tuhan e bage-bage saja ngenca. Lang, lang. La kalak Kristen, la mbelin keriahen ukur engkai. La tehna uga enggo belinna Tuhan e ngelepasken ia bas hukumen nari. Iangkat Tuhan kam jadi anak-anak. Jadikenna kam jadi temanna. Enggo pesikapna inganndu i sorga. Me bagena ula aru atendu. Enggo kupesikap rumah inganndu i sorga. Lawes aku ku jahna Yesus. Gelah reh kari aku maba kam. Gelah i ja aku tading, i je kam tading. Nina, haleluya. Haleluya. Kam si mungkin selama enda kurang keriahen ukurndu nande bapangku. Ukurken e, muat medem e ukurken. Andiko Tuhan, bujur Yesus, kam enggo mate man dosangku. Reh kam Tuhan. Oh, bujur Yesus, kuangkatndu aku jadi anakndu Bapa. Bujur Bapa, ingen ka sorga, ih, andiko Tuhan sorga e seh ulina, seh kal senangna, amin jenda sakit denga aku, kurang senku, tapi sorga denggo benih kerina Tuhan. Amin aku dari ku modok-odok pe, tulanku e, ipenku e, kerina modok-odok Tuhan, tapi jah denggo kerina mecile mulihken. Amin. Kam pernanden si enggo bulung galuhen, lalu perlu tambah skincare, skincare. Hah? Sitik-sitik banci me gus-gusi. Tapi ertuanang kita enda, aku dah nunggu kue, madang jile ke gundari. Reh nina ndeharaku, "Pak, Pak, sulam buuk min kam," nina, "10 juta ku mejile Turki." Aku miusur ku Turki. Jile jah ndai, e maka datas pesawat ndai kerina takalna e. Kerina bekas perban-perban. Sebab jah ndai kerina kalak namaken buuk, jile kaki. Ah, lang ningku. Man kai tik nari nggo ku sorga ndai ningku. Kataken tik nari nggo kita sorga teman ningen. Hah? Me bage, bibi. bibi, oh bibi, nande kai kam? Nande Salmon, lanai bo kita ndekah ku jah ndai nande Salmon. Jah seh nyahna teman. Egi milik denga Bapa Salmon. Tenari jumpa kakam jah. Mejile ia jah. Bagi kena marenda pasu-pasu. Kampir jilena jah. Lanai kari perlu skincare. Jile kerina. Ipendu me turah kena jile ke. Maka lanai kam sedih-sedih nande Salmon. Bibi. Inget sorga, tiap medem kam andiko riahna. Jumpa ras Yesus, seh riahna teman. Amin. Amin. Terakhir, gelah tambah keriahen ukurndu, jumpa kam ras Tuhan tiap wari. Adi enggo sialoken Jesus e, Ia enggo tading ras kita, Immanuel, Rohna enggo berekenNa, em Kesah Si Badia. Gelah riahna ukurndu, erdeherna kam, uga cara melala kita ertoto. Amin. Sembah Tuhan tiap pagi-pagi. Medak kam, ula kai pe lebe ukuren. Ertoto, bujur Tuhan, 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 sampai gejapkenndu keriahen ukur. Ah, melala kalak Kristen gundari. Ertoto ia, la sampai gejapkenna keriahen ukurna. Toto si payo, begiken. Toto si payo, toto sampai gejapkenndu keriahen ukur bas pusuhndu e, gejapkenndu deher Tuhan ras kam. Banci nak tak iluhndu e ngukurken kiniulin Tuhan, ngukurken sorga e. Aku nai la kuakap banci bage, banci nande bapangku. Tapi lampas kam medak. Jenda banci kam lampas medak. Tatap ku arah, ia andiko, ertoto bujur Yesus nindu, timai Tuhan e migin, metedeh kam sada jama nande bapangku. Makana kita kalak Kristen, begiken, adi kurang kam ertoto, kurang keriahen ukurndu. Adi meriah ate ukurndu, melala kam ertoto. Setengah jama, sada jama, niniku, lit sada niniku 2 jam la lebe ertoto, jam 4 enggo medak, "Haleluya Tuhan, Yesus Engkau baik, Yesus Engkau baik." Maka ndarat ia kamar e, ih, andiko jilena ayona, cirem ia. Ning kaus mondo e, kurang kak ia cirem, cuba mene. Kurang kam melala ertoto teman ni. Melala kam ertoto nande bapangku. Kam perbapan ula mis ku los, ula pernah ku gede. Ertoto kam. Ya, amin. Oh, gi kata Dibata renungken firman Tuhan e. Bages ia ku bas. Ndarat keriahen ukurta. Amin. Taurat Tuhan itu sempurna nina. Taurat Tuhan itu membuat wajah bercahaya nina. Haleluya. Menyukakan hati nina. Amin. Sungkun kau semua yang dikenai, ogendu kata Dibata pagi-pagi, ertoto kam teman ningen. Kataken, "Eh, makana kurang keriahen ukurndu," nina. Adi sada minggu ngenca 2 jam kita ku gereja, la bias. Kataken, "La bias ku gereja ngenca." Ertoto tiap pagi-pagi, oge kata Dibata. Amin. Amin. Cubaken, denga kubegi arah Bapak Gembala ini. Tehndu, Om. Gundari, i kuta Mburija. Kerina ayo, anakku tandahndu cirem lalap, Om. La pe lako kai la, pokokna la cirem kerina. Sebab tiap pagi-pagi kubegi rumah sida. Oh Tuhan, ngandung ku aja. Ih, jaka rende kau, ih, bagi kerina andiko riahna ukurta. Amin. Kataken, "Nimai-nimai kita ku sorga, teman." Aku kurang pedas, Pak, ku sorga tadi. Sebab seh kel riahna ja. Nendu gia, lit dagina kalak mulih sorga nari, mela. Sebab seh riahna ja, kai aku tidak. Barung-barung, bau-bau, pinakit, kalak jahat. Jalan nari kalak jahat, la nari sakit pinakit, kerina emas. Jenda ngalah naring kak, kata ngalah naring kak teman ni. Tapi ari lenga nina Tuhan melayani kita jenda. Haleluya. Darami Tuhan ertoto, kita menyenangkan hati Tuhan. Mari kita reh ke Tuhan. Kurang dekah ming kuakap e, cuman tah jam piga kari kami seh ka Berastagi. Ha? Berindu kami tading jenda. Mare, kuteh anak murid enda, uli kerina. Perban ulin Yesus bas pusuhna. Haleluya. Mari kita tedis kerina. Ku mau cinta Yesus selamanya ninta. Kusungkun kam bas berngi enda, ise pe kam, labo kam mesti harus gereja kai ya. Apai kam je enda si enggo kurang keriahen ukurndu selama enda? Baik kam perbapan, pernanden. Berngi enda Jesus reh mereken keriahen ukur, sebab Ia enggo ngelepasken kam bas dosa-dosandu nari. Aloken Jesus, talangi pusuh. Si peduaken, apai kam je enda? Usur denga tading bas dosa, la ngasup ngalemi imbangndu. Usur denga kam ngelakoken dosa, pikiren kotor, dosa-dosa si la pas, erbual, segala macam. Aloken Jesus, ilepasken Jesus kam berngi. Berngi enda, talangi pusuhndu. Jesus reh mereken kegeluhen si mbaru, pusuh si mbaru, ngelepasken kam bas dosandu nari, mereken keriahen ukur si mbaru. Kataken, "Ku mau cinta Yesus selamanya." Haleluya. Cinta Yesus selamanya. Amin, Tuhan. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Dan geluhndu uga selama enda. Adi la lit keriahen ukur bas kam, bas keluargandu, ndehara perbulangen, rubati lalap, anak-anak la terpimpin. Berngi enda, talangi pusuh. Terikat kam bas dosa-dosa. Ya Apa, biar denga kam mate, langa tehndu kam ku sorga. Berngi enda, aloken Jesus. Hidupku, ya Apa, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Apai kam je enda berngi enda? Langa tehndu, bicara kam mate berngi enda, langa tehndu ku ja kam lawes. Langa tehndu kam enggo jadi anak Dibata si tuhu-tuhu. Langa kam lepas bas dosandu nari. Langa kam ngasup ngalemi imbangndu. Kam la banci masuk sorga. Adi babandu dosandu atendu ku sorga la banci. Tapi adi atendu lepasken bas dosandu nari, aloken Jesus berngi enda. Ise pe kita. Adi lit kam atendu ngaloken Jesus, tama tandu bas tenten dosandu. Tuhan, enda aku, Tuhan. Langa kueteh aku ku ja bicara berngi enda aku idilo Dibata. Tapi sekelenda kubegiken Berita Si Meriah. Jesus reh mereken keselamaten, ngalemi kerina salah dosangku, gelah ngasup aku ngelakoken si mehuli. Kam si ngaloken Jesus atendu, tama tandu bas tentenndu, kataken, "Ya Aba." Adi alokenndu Jesus e, kam iangkat jadi anak Dibata. Lanai itak-taki Tuhan salah dosandu. Sikataken, "Ya Aba, ya Bapa." Aba, Bapa, ini aku. Oh, terima kasih, Yesus. Terima kasih, Tuhan Yesus. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Kam si atendu ngaloken Tuhan, ikut-ikut aku ertoto. Kataken, "Tuhan Yesus." Kataken, "Tuhan Yesus, aku kalak perdosa. Melala dosaku, Tuhan. La aku ngasup ngelakoken si mehuli. Tapi berngi enda, kubegi Berita Si Mehuli. Jesus reh ku doni, nasapken kerina dosangku. Tek aku, Tuhan. Kualoken Kam, Tuhan Jesus. Angkat aku jadi anakNdu, Tuhan. Bujur, Tuhan Yesus. Aku enggo jadi anakNdu. Aku jadi temanNdu. Kam enggo tading bas aku. aku. Bujur Yesus. Sikataken ya Aba, ya Bapa, sisembah Tuhan, kubereken man Bapak Gembala. Ya.